Lah iya gua mah. Apa? Eh, Pak. Burung meranti di pohon kelapa. Betul. Pohon kelapa diurutin sama kain. Emang muitnya cantiknya kagak seberapa, tapi manisnya bukan main. Iya. Ini kagak. Take control. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Burung dari di atas papan. Pengen nongkrong makanin tape. Saudari siapa ini di depan? Rombongan baru nyampe. Tukang jamu kang kini kencang. Kenapa di pinggir batu? Oh jadi ada rombongan baru datang. Tolong lu bang bukain pintu. Enak aja lo kira gua pembantu lo, main buka-buka pintu aja. Bang, dari Banten ke Pekalongan, di Pekalongan banyak pohon rambutannya. Abang datang beserta rombongan dari mana mau kemana dan apa maksud tujuannya? Oh jadi abang pengen tahu maksud dan tujuannya? Jelas bang. Bang, ke situ bapak kan naik kendaraan, pulangnya jauh ke daerah kini. Kalau bukan datang acara sebagai penghargaan, maka nanti saya sama rombongan datang ke sini. Oh jadi lantaran acara penghargaan abang datang kemari? Iya bang. Enak, Mau enak. ngambil piala. Ah, mau ngambil piala? Iya bang. Ini piala yang dipegang sama aku lo Mamet. Iya bang. Enak aja, ntar dulu bang. Kenapa bang ya? Ibarat kata di sini kalau orang bilang di sini kembang putih, kembang selamat, pohon salak banyak durinya. Maksudnya? Hati piala yang bakal ku pegang kagak bakalan kalau mau kabur beli persyaratan. Tawa lo. Nah iya. Paling enak semur tahu. Kalau dimakan enak rasanya. Kalau boleh saya tahu apa bang persyaratannya? Dia jadi pengen tahu yang apa syarat. Iya. Kerukut kampungku ini burung bere di atas atap. Maksudnya? Dari takut gua di sini jadi berani lantaran ada Ica yang paling cakep. Itu mah aku. Lah iya gua mah. Apa? Eh bang, burung meranti di pohon kelapa. Betul. Pohon kelapa diurutin sama kain. Emang muitnya cantiknya kagak seberapa, tapi manisnya bukan main. Iya. Ini kagak sulit aja. Ingat. Entar dulu pakai mangan minggir aja. Kenapa? Jangan takut sama serdadu sejati ini berlatih. Maksudnya? Laksana ayam lo jago, gua jago dadu. Itu mungkin sampai kalau mati. Emosi gue. Gua kedokter gua biakar. Pohon mati gua nak emas. Lo gondrong bukannya pendekar, kalau kan bicara keramas. Lah kapan emang begitu? Lah, dulu mengapa lu? Marah rombongan. Ini hari balik ntar malam gua balik kalau udah masuk ngambil ya. Kalau kagak mau kasih piala. Nanti bakal merebut. Benar. Iya. Benar. Coba. Iya. Keras amat ya. Belum dikasih mantra. Dung-dung pret, anak kodok disangka kampret. Siapa dapat kasih kepelek, bulu kecabut, jangan pada kaget. Lelah nih. Ya, ya, ya. Kalau saya aneh ya. Ya dong. Aduh. Ya, direbut. Jangan mentang-mentang deket-deket sama yang cantik. Kenapa? Banyak mah. Ada tuh. Apa sih? Kita matiin aja mana tuh ya? Ya, beres. Ya, ya. Ya, ya. Bangun! Maaf. Ya, saya kalah. Ah, gimana Bang? Ya, Boleh masuk? Mau ngambil di jalan. boleh, Bang. Jadi boleh nih? Iya, Bener nih? iya. Kagak nanya lagi? Kakak. Awas lu biar berantem ya. Iya. Ah, Rija, ini kita udah boleh masuk nih. Boleh bisa tenang biar katanya. Assalamualaikum. Waalaikumsalam.